Kruglov . Senderdab väga ohtlikult põrkab see pall seal Debelko ette , kas Debelko lööb ära ja lööbki teise ära . Lööbki teise ära , Roman Debelko saab ka enda sellise kohustusliku värava kirja . Ei saanud Pärnu kaitset seda palli sealt karistusalast minema ja näete Magnus Villotat seal paremal , see reaktsioon ütleb kõik . Pettumus on suur , ajab ennast lõpuks ikkagi püsti , aga pole midagi teha , Roman Debelko lööb teise ära ja 2-0 pealt kollaste kaartide tõttu . ja Roman Debelko lööb oma hooaja 20. värava siin 88. minutil vapruse võrku ja kuidas ta nüüd niimoodi üksinda sinna jäeti ja rahulikult Ukraina ründajal lubati see pall sealt võrku rammida